Hyvä Minku. Hyvä Minku. Hyvä Minku. Hyvä. Etsi. Tänne. Tänne. Hyvä Minku. Tänne. Tänne. Hienosti. Hyvä Minku. Hyvä Minku. Noi, hienosti. Etsi. Etsi. Minku, etsi. Hyvä. Etsi. Hyvä Minku. Hyvä Minku, etsi. Hyvä. Tänne. Tänne. Hyvä. Hyvä Minku. Noi, hienosti. Minku, etsi. Minku, etsi. Ei, tuolla. Minku. Tuolla, etsi. Hyvä, etsi. Etsi. Hyvä. Hyvä Minku. Hyvä Minku. Minku, etsi. Hyvä. Sieltä, etsi. Hyvä. Hyvä Minku. Etsi. Etsi Minku. Etsi. Hyvä Minku. Hyvä. Hyvä Minku. Tänne. Tänne. Hyvä. Hienosti, hyvä Minku. Hyvä Minku, hienosti.